Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wati udindo wa nduna za boma komanso wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Inokika Mzingeni Chihana ndi kutumikira Malawi osati kuchita ndale. Boma lasankha a Arthur Chipenda kuti agwirizire udindo wa mkulu wa bungwe la MPC. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers ikumana ndi Mafco mu mpikisano wa TNM pomwe ikufuna kufananitsa mapointi ndi timu ya Bullets. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati udindo wa nduna za boma komanso wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Inokika Mzingeni Chihana ndi kutumikira Malawi osati ndale. Professor Mutharika alankhula izi ku nyumba ya boma yasanjika mu mzinda wa Blantyre pamwambo olumbiritsa nduna ziwiri zatsopano komanso wachiwiri wina kwa mtsogoleri a Enoki Chihana. George Nkandawire wafika ndi ripoti ili lomwe akuwerenga Simeon Boyce. Kumwambo kunali akuluakulu a boma, atsogoleri a zipani, mafumu, amipingo ndi anthu osiyanasiyana. Polankhula pamwambo President Mutharika walangiza atsogoleri atsopanowa kuti udindo omwe apatsidwa ndi ntchito yotumikira anthu osati mwayi okhala ndi ulemu kapena phindu la umwini. President wati Amalawi akufuna boma logwira ntchito osati lomangoyankhula. I've appointed you all with one purpose, to help us to rebuild this country and to add value to this country, aspects of our economy. You are not going there kudera, entire Africa, someone your dera, entire Africa, ai. Zimeja nzakare, zatazmezo, dera zatazmezo. This time you are going there to work for the people and produce profits for this country. So go in there, understanding that if I find, I'll be requiring one-page reports every month, as I did before, from every minister, 1 page of what you have done in the previous month. And it better be clear, concrete, supported by facts. If anybody is unable to perform, they'll be out and other people will be brought in. Padakali pano Professor Mutharika wati kusankhidwa kwa a Inokika Mzingeni Chihana ndi chitsimikizo cha chilimbikiso cha umodzi pakati pa Malawi. The creation of the second vice president will enable us to add more personnel to the presidency and also provides unity, especially with our friends in the north. But we have our friends in the north also in the presidency, and I think that's very, very important that everyone in this country should feel that they're participating in this country. That's what I want to do. President Mutharika anasankha a Inokika Mzingeni Chihana kukhala wachiwiri wina wa president wa dziko lino pa 5 October 2025, pomwe a George Patrick anawasankha kukhala nduna ya mafakitale, malonda, business ndi zokopa alendo, pomwe a Rosa Fachimbirizi anawasankha kukhala nduna ya zaulimi, mthirira ndi chitukuko cha madzi pa 16 October 2025. Mwambowu ndi gawo latsopano la Professor Arthur Peter Mutharika pamene akufuna kubwezeretsa ntchito zachuma mchimake, kupezeka kwa chakudya komanso mgwirizano. Padakali pano Achihana omwe asankhidwa kukhala wachiwiri kwa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino ati Professor Arthur Peter Mutharika akufunika thandizo lonse lomwe angalandire kuti ntchito yokozanso dziko lino iyende bwino. Ndi zijazimanya kuti ukusangalala koma at the same time ukudziwa kuti kusangalala kumene kusoti ni ntchito titipange. Mnamva president anena kuti honeymoon is over. Komanso si boma lopitira kuti tikadi, koma ni boma lopita kuti tikagwire ntchito. Ineyo ngati second vice president ndiro yomwe nthawi zambiri
president amakuza njochita malingani vision supano nimendera vision ya president chifama kupanga delegate zochita kumasa at the same time makama advisors za president umpanga advise zina ndizina ndi mapanga combine vision yake ni advice amene ampatsa kuti mugwire ntchito bwino mu office ya president zonse timaendera mulungu ichi chikonzero cha muno wake mulungu andi chifukwa chake timantamanda tsiku ndi tsiku chomwe kukonzera mulungu kulibe wina angachichotse mulungu mmene ni mabado bambo anga mmene amabado anadze kuti azakhala second vice president iwo aubereka ine mulungu sanadze kuti aubereka solo ni second vice president wina ichikonzero cha muno wake mulungu komanso at the same time mulungu samadzera mu anthu ena mulungu sanadzera mwa Professor Peter Mutharika. Chipani cha Alliance for Democracy AFOD chati kulumbiritsidwa kwa mtsogoleri wake a Enoch Chihana kukhala wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi chitsimikizo choti Professor Arthur Peter Mutharika ndi munthu yemwe akufuna kugawa ntchito potukula dziko lino. Mneneri wa chipani cha AFOD Ane Maluwa amathirirapo ndemanga pa zomwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wachita povomereza kulumbiritsidwa kwa Achihana. Iwo ati ichi ndi chitsimikizo choti Professor Arthur Peter Mutharika ndi munthu yemwe amasunga pangano zomwe zikupereka chiyembekezo kuti akwaniritsa zomwe analonjeza a Malawi. Mmawu wake wachiwiri kwa mkulu wa University of Livingstonia Associate Professor Timothy Nyasulu wati zomwe wachita mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika posankha komanso kulumbiritsa a Enoch Chihana ngati wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino zilimbikitsa umodzi pa ntchito zotukula dziko lino. Mawu amene tawalandira mosangalala kwambiri tiwathokoze kwambiri a president kuti aganiza zimenezi kuti a Enoch Chihana akhale second vice president ngati ziko mene kuti zimene wapangazi a president ayika mtundu wa Malawi pamodzi kumpoto pakati kumwera ndi kuvuma kuti onsewo akhale pamodzi kungoganizira kuti kumpoto kukhale second vice president apanga chitapo mwamba kwambiri chifukwa mmene tili ndi second vice president kuchokera kumpoto tili ndi chikhulupiriro kuti azikambirana za chitukuko mdziko muno azikambirana zo tukula miyoyo ya anthu mdziko muno limodzi tayamba kale kuona kuti kuchoka mmene analumbitsira a president Enoch Chihana akhala ali pafupi ndi abwana ndiye kuti zambiri apitiriza kumakambirana kuganiza kuti dziko la Malawi lingapite bwanji pasogolo zimene zothandiza kwambiri andi zimene amanena president kwa Enoch Chihanazo ndizofunikira ndikuipa kuti Enoch Chihana atenga mawu amenewo kugwiza ntchito moona mtima. Pakadali pano nduna ya zamafakitale ntchito za malonda komanso zokopa alendo George Patridge wati ntchito yake yoyamba aonetsetsa kuti boma liyike ndondomeko zabwino zomwe zithandize kukweza chuma cha dziko lino. A Patridge anayankhula ndi mtolankhani wathu Simeon Shumba. Poyambira ndiponena kuti tikonze kuti business environment ikhale bwino kuti ma business azitha kuchita rani osati kukhala ndi ma road block ambiri mbiri ngati nthawi inake ndinamva paka clip kenakake ena kunena kuti sindimatha kuchita export ngakhale ndi ma contract chifukwa icho ndimafuna ma license 13 ndi nangochita give up zimene zija example chabe imodzi zinthu ngati zimene zijazo ma road block ngati amene tibafuna kuti tiawunikire kuti chifukwa chani tikupanga zimenezo kuti ma business athu khanga kuti akuletsedwa pali road block kuti apange zinthu kapena achite export zinthu. Mmawu wake nduna ya zaulimi ulimi othirira komanso chitukuko cha madzi Rosa Fachimbilizi ati nthawi yakwana kuti anthu ayambe kupanga ulimi ngati business. Ulimi ngati business ukutanthauza kuti ifeyo ku Malawi kunoko tizilima kuti tipeze chuma osati kulima kuti tizingodya koma pamene tili pano ndi pamene titayambira fuka monga mukudziwa timalima kwambiri koma anthu athu ambiri kulima amalima ndi khaso sungapite nalo padali ndetu kufuna kuti tipange zinthu mosiyana kwambiri kuti mwina ma students athu amene ali ku polytechnic atha kupanga tizinthu ting'ono toti anthu athu m'mamizimu azigwiritsa ntchito and then ma farms akuluakulu ma mega farms osati ang'onoang'ono koma akuluakulu akhale ndi ma mega farms
because once we have 3-5 mega farms, this country will be transformed in terms of food. Kutsatira kulumbiritsidwa kwa aloza mbilizi komanso a George Patrick, tsopano ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna ili ndi atsogoleri asanu ndi awiri kuphatikizapo achiwiri a mtsogoleri. Panali madandaulo pamomwe ndondomeko yosankha maudindo ikuyendera, koma mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna zake a Justin Saidi ati ndondomeko yosankha maundunawa ndiyofuna nthawi yokwanira poonetsetsa kuti anthu osankhidwawa ndioyenera. President ali ndi udindo kusankha anthu malo osiyana-siyana. Zimakomera iwo nthawi imene afuna kuti anthu asankhe ndipo aike malo. Mutakuona mmene a president ayambira kusankha, sakumangosankha muja mwaphuma, koma akasankha anthu ndikuayika anthuso ambiri na Malawi akusangalala nawo kuti akutengadi anthu oyenereka. Maudindo ndi ambiri. Twapasa president nthawi kuti asankhe moyenereka chifukwa anthu akuasankhawo ndoti atumikira Malawi. A president sana pasile kuti pomata masiku awasankhani anthu mwakuti. Choncho ndiwapase mpata Malawi ndi wangu. Anditose tikudziwa kuti anthu ambiri madera onse anayeka kuavotera president. Ndiye kuti president aja ndiye munthu aliyense muno Malawi, chigawo china chilichonse muno Malawi. Choncho kuwapasa mpata ndi bwino asankhe moyenereka, ndipo akasankha motero mtaonapo kale kuti asankha posachedwa apa anthu akusangalala nawo kuti akuganiziradi anthu oti ayenereka kugwira ntchitoyo. Choncho tiyeni tipereke mpata apureza akasankha akamaliza zonse tizadziwa. Mmodzi mwa omwe amalankhulapo pa nkhani za ndale komanso ulamuliro wabwino amavuto bamusi nawonso ayikira kumbuyo mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika potenga nthawi yokwanira kusankha nduna za boma komanso maudindo ena zomwe zikuonetseratu kudzipereka kwa mtsogoleri wa dziko lino posankha anthu omwe athandize pa chitukuko cha dziko lino. Udindo umene a president Profesa Peter Mutharika ali nawo oyendesa dziko lino ndi udindo waukulu kwambiri, makamakanso ntchito yosankha anthu ena kuti agwire nawo ntchito kaya ndi kumaunduna kaya ndi maofesi ena osiyana-siyana aboma. Ntchito yosankha anthu ameneyi mwina tamvati ena akumanena kuti a president akuchedwa kapena zikutenga nthawi, koma ndimafuna tiunikire motere kuti kusankha anthu oyenerera kuti agwire ntchito zimenezi ndi chinthu chongochita tsiku limodzi kapena kwa kanthawi kochepa. Mapeto ake ndi zija timamvano anthunso kudandaula kuti mwayika maudindo anthu osayenerera. Zimachitika chifukwa chokuti mwina presidentyo anakhala ngati kuti wakakamizidwa kapena wangochita zinthu wongofuna kuti akwaniritse kusankha anthuwa mukanthawi kochepa. Zimenezo zingaonongeka inisedwe kaboma. Dzikoli likuchokera mu nthawi zaka 5 zimene dziko linaonongeka kwambiri kumbali ya zachuma, kumbali ya zachitukuko, zinthu zambiri, nkhani ya ziphuphu zinaonongeka ndithu, kotero kuti akuyenera kuti a president Profesa Peter Mutharika atenge nthawi yawo ndi kufufuza bwinobwino anthu oyenerera kuti agwire ntchito zimenezi. President Profesa Peter Mutharika watsindika kuti boma lake likhazikitsa thumba lapadera la Sovereign Wealth Fund pa Chingerezi kuti lithandize kuteteza phindu lomwe dziko lino limapanga kuchokera ku ntchito za migodi komanso kuti Amalawi apindule. President Mutharika wayankhula izi ku nyumba ya boma ya Sanjika pamwambo olumbiritsa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino Nkhani ndi nduna zina zatsopano. Charles Chindongo walemba ripoti ili. I, Nkhani, do solemnly swear that I will. Poyankhula pamwambowu, President Profesa Peter Mutharika anati dziko la Malawi lili ndi miyala ya mtengo wapatali yokwanira yomwe ingathandize pa chitukuko cha dziko lino. President Mutharika anatchulapo graphite komanso rutile ngati zitsanzo za miyala ya mtengo wapatali zomwe zili ndi kuthekera kobweretsa ndalama pafupifupi $500 million pa chaka. I was talking to a bunch of Australians. They're saying that the minerals at Kankakude in Balakam have a lifetime of 100 years. And the minerals at graphite and rutile at Garcia
have a lifetime of 40 to 60 years. Only those two together, if we mine and manufacture them here, would we make over $500 million a year, enough to establish a fund, a sovereign fund, to fund this country. President Mutharika wati pasapezeke munthu wina aliyense akutumiza kumaiko akunja miyala ya mtengo wapatali yomwe sinakonzedwe. I want us to go into manufacturing, and therefore I don't want any minerals exported in this country in raw materials. I'm issuing a decree today, no artisan, nobody at the airport is going to allow exportation of materials in raw form. If they do, I'm going to arrest them. It's as simple as that. We must add value here and then export them. There's one item which they bought $200 here, and they sold it after processing $700. You see, and that's how much we're being cheated. Izi zikubwera President Mutharika atangolengeza kuti boma lake layika chidwi m'magawo anayi achakudya, ndalama zakunja, mafuta galimoto komanso feteleza pofuna kuthana ndi mavuto ena omwe Malawi akumana nawo pakadali pano. Hilda Ngomano kuwerenga ripoti lomwe walemba mtolankhani wathu Charles Chindongo. Boma lasankha Arthur Chipenda kuti agwirizire udindo wamkulu wa bungwe la MPC kuyambira pa 21 Oktoba 2025. Achipenda omwe anali mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zofalitsa nkhani akubwera ku bungwe la MPC pomwe a George Kasakula anawayimitsa kaye ntchito. Achipenda agwira ntchito ku nduna wa zofalitsa nkhani kwa zaka zoposa 20 ndipo posachedwapa analinso mneneri wa ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino komanso nduna. Nkhanizi zikukufikani kuchokera kuno ku MPC tentoninso mitu yake. President Mutharika wati udindo wa nduna za boma komanso wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Nkhani Chihana ndi kutumikira Malawi osati kuchita ndale. Boma lasankha a Arthur Chipenda kuti agwirizire udindo wamkulu wa bungwe la MPC. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers ikumana ndi Mafco mu mpikisano wa TNM pomwe ikufuna kufananitsa mapointi ndi timu ya Bullets. Takulandiranso mu nkhani zathu. Bungwe la Habitat for Humanity lati ligwira ntchito ndi boma poonetsetsa kuti anthu mdziko muno akukhala mnyumba komanso malo ovomerezeka ndi malamulo a khonsolo ya mmizinda. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Crispin Chavula wanena izi bungwe lawo mogwirizana ndi khonsolo ya mzinda wa Lilongwe atasintha malo a area 27 ku Lilongwe kukhala dera lovomerezeka ndi khonsolo ya Lilongwe. Zambiri mulipoti ili. Kusintha dera la area 27 ku Lilongwe kuchoka pa dera lomwe linali ndi nyumba zolongosoka nkukhala dera lovomerezeka ndi boma kudayamba mchaka cha 2022 pamene bungwe la Habitat for Humanity mogwirizana ndi khonsolo ya Lilongwe adayamba kukonza malowa. Kuyambira nthawi imeneyo dera litsopano lili ndi misewu yodalirika, madzi abwino komanso nyumba zodalirika kwa anthu ovutikitsitsa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Habitat for Humanity a Crispin Chavula wati bungwe lawo lipitiriza ntchito yokonza madera ena a mdziko lino omwe ngosavomerezeka ndi boma kuti akhale ndi malo ovomerezeka. Takhaso togwira ntchito ndi azimayi amene akumasunga kandalama kawo kudzera mu njira ya banking konde kuti kudzera ndalama zimene akupeza azitha kukonza nyumba zawo kuti zizikhala zabwino. Ndi anthu ambiri mutati muone mu chigawo mu zimeneyo amanga ndi kukonza manyumba awo ndipo pano pakuoneka bwino. Ndipo mlembi wamkulu mu nduna wa maboma ang'ono a Mekenja wati boma lipitirira kugwira ntchito ndi mabungwe omwe si aboma posintha miyoyo komanso madera omwe anthu akukhala mdziko muno. Nthawi imene kunabwera zisokonezo za madzi zija pali malo ambiri amene tikukonza komano taonanso kuti chimene chichitika kuno ndi chinanso mwachitukuko chimene bomaso likupanga kuti tagwirizana ubale ndi makonsolo amene tili nawo amene ali m'manja mwa nduna wathu
kuti ayang'anenso mbali imeneyi kuti tiyende malo ena. Inenso ndimawunikira kuti tilinso ndikauma. dziko la Malawi kuphatikizapo maiko ena pa dziko lonse lapansi mogwirizana ndi bungwe la United Nations komanso Habitat for Humanity amakondwerera mwezi wa Oktoba ngati mwezi wokumbukira ntchito za matawuni komanso mizinda kuti zikhale zodalirika zotetezeka ku ngozi komanso kuona kuti anthu osiyanasiyana akukhalira ana limodzi popanda vuto. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ofesi ya zaumoyo mboma la Lilongwe yapempha anthu mbomali kuti ayike chidwi potsatira njira zopewera nthenda ya zilonda zapakhungu ya mpox pomwe nthendayi ikupitirira kufala. Izi zikudza pomwe boma la Lilongwe lili ndi chiwerengero chokwera kwambiri cha nthendayi. Anthu 180 ndi omwe apezeka ndi nthendayi mbomali mwa anthu 134 omwe apezeka ndi nthendayi mdziko muno. Mneneri wa ofesi a Richard Mvula ati akufikira anthu ndi mauthenga okhudza nthendayi yomwe ati ndiyopeweka. Amvula akulankhula ndi mtolankhani wathu Chisisi Moyo. Matenda wa mpox kumali mwathu muno Lilongwe ndimene ngatino kochokera matenda wa chifukwa anthu osambiri amene akudwala matenda awa anapezeka ndi matenda awa chigulu chambiri chipezekera kuno ku Lilongwe. Pa anthu 10 ndi kuti anthu 9 akukhala kuti achokera muno mu Lilongwe. Ndi wina yense amene akudwala mpox amabwera ku chipatala. Ife kugwira nawo anthu aja ntchito powathandiza timakhala pa chiopsezo chachikulu choti tikhoza kutenga matenda awa chifukwa njira ikulu yotengera matenda awa ndikukhudzana. Choncho munthu akabwera chipatala so timangomuyang'ana timene ngati mugwire timuone choncho pomugwira ndikumuona timakhala kuti tutengaso pa chiopsezo tikhotengaso matenda amenewa. Ndi tikuyang'ana kwambiri ogwira ntchito chipatala komanso pali magulu ena anzathu amene amakhalanso pa chiopsezo mwina ngati anzathu amene mwina azimayi amene amayenda madzulo usiku amene onso amene tikuwaganizira komanso pali magulu ena anthu amene timatchula keep population amene waso ndi amene tikuwaganizira komanso kwa iwo amene yona kuti mwachitsanzo ngati inu mwapezeka ndi mpox ndi kuti anthu amene mneno ngati mnayandikana pati ma contacts kandi ku office kapenanso kandi ku nyumba amene onso ndi amene tikuwapatsa katemera. Choncho tikuyang'ana kwa anthu amene anasamalira munthu odwala kapena anali pamodzi ndi munthu amene anapezeka ndi matendawo komanso anthu amene mwina azimayi amene amayenda madzulowa komanso tikuyang'ana kwambiri achipatala ndi anthu amene tikuwaganizira kuti tipatse katemera amene titateteza. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yapempha anthu komanso makampani kuti athandizepo pa ntchito yolimbikitsa ukhondo ndi kuchotsa zinyalala mu mzindawo. Mneneri wa konsolo ya Mzuzu a McDonald Gondwe amayankhapo pa vuto la kuchuluka kwa zinyalala mu mzindawo. Eni ake amashopu tionetsetse kuti tili ndi kabini pambali chifukwa nyasi zija zikaliziponya mu mabini zimakhala zosavuta kuti ife ya konsolo tikabwera ngati panopa timangotenga nyasi zija ndikutaya mu chibini chathu chachikulu kena ukataya kumene timakataya kunsilo. Ndiye vuto limene lolo limabweradi limakhalapo makamaka khala kuti mwina tikupitano tikuchokera ku pa Chingerezi timati ku weekend tikuchokera ku kopumira ntchito Saturday Sunday ndiyeno nkhani makhala imene yoyo. Tikamba za mahwirubala amakhala ochepa. Tikamba za zosesera matsache amakhala ochepa. Maplastic amafuna tizitsulo tinatake toti tizicha kubola chonchi kumangobaya chonchi timakhala sotochepa. Ndiyeno ndipempho chabe kuti pamene konsolo ikuchita mbali yake ifeso anthu amuno mu Mzuzu kandi ochita malonda kandi ma organization ma NGO makampani aboma atakulowelerapo ndicholinga choti pamene ifeyo ngati konsolo situ Nkhani za masewero. Mighty Wanderers Masanano isewera ndi Blue Eagles masewero a MTN Super League ndipo ngati ipambane ichepetsa kusiyana kwawo ndi mapointi ndi Nyasa Big Bullets. Wanderers ili pa nambala yachiwiri ndi mapointi 42. Olemba nkhani wathu Praise Majawa wabwera kuzafotokoza zambiri. Praise takulandira. Tokoza kwambiri. Tatiuze kuti pano mpikisano ulipotani. Mpikisano ndiye wafikapo pakadali pano pamene wafotokozera Mighty Wanderers Masanano ili mbwala za masewero panankhaka kusewera ndi timu imene ya Blue Eagles. Wanderers ndi 42 points pa number 2 pomwe timu ya Blue Eagles ili pa number 7 ndi 28 points. Ukatuone mmene matimu awo andandira pa
ndondomeko kapena kuti pamndandanda wa matimu amenewa. Bullets ndimwe pa namba yoyamba ili ma point 49, timu ya Wanderers pa namba lachiwiri 42, Silver Strikers ili pa namba lachitatu ma point okwana 39. Kutanthauza kuti mpikisano wakula kwambiri pakati pa matimu atatu amenewa. Wanderers lero ikuyenera kuti pambane kuti ichepetse ma point omwe akusiyana ndi timu ya Bullets. Ngati pano mene zili pano akusiyana ma point okwana 7. Kutanthauza kuti ndochuluka. Ngati lero angapambane abwezeretsa kusiyana kwawo pamene anali ma point okwana anayi. Nde Bob Mpenganjira kudza kufuna kwa masewera amenewa koma declaration akakuona imene mputsa timu ya Blue Eagles akudza kufuna kwa masewera amenewa fake zathandizira kuti mwina adziganiza zoti atsirize matimu 8 oyambirira kuti adzasewera nawo mpikisano cha top 8 chaka chamawa. Nde mpikisano wafikapo wapakadali pano matimu amene tingaluze kuti amene akuoneka kuti atha kunyamula chinthuchi ndi timu ya Bullets, Mighty Wanderers komanso Silver Strikers. Chabwino tatiuze kuti mwina Masana kuli masewero ena ati. Masana kuli masewero pa bawali mene lampira ku Chiwembe kuno ku Blantyre pakati pa timu ya Eka FC kuma timu ya Kamuzu Barracks komanso ku Sivo kukhale masewero pakati pa timu ya Civil Service United ndi Mighty Tigers. Tanena kale za masewero Blue Eagles ndi timu imene ya Mighty Wanderers panankhaka. Ni masewero atatu omwe akhalepo Masana. Dzulo kunali masewero awiri, Bullets akunjetsa timu ya Mafuko ndi zigoli zitatu kwa adu. Silver Strikers omwe akutetezwa katswiri umenewo akunjetsa timu ija ya Click Sporting ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Nde kungokamba mmene masewero mwina alili pano mutini msubaliki ndi mmenemo. Chabwino Praise kuli masewero a Bullets ndi Wanderers la Mulungu atatiuze kuti magulu okhudzidwa ndi ati. Magulu okhudzidwa kwambiri apa ndi kuti ndadindo ku Bullets iko feka onetsetse kuti nkhani yokhudza chitetezo ikhale yabwino. Awa ni masewero akulu kwambiri. Tikamakamba nkhani yokhudza ku masewero uko ngati pali masewero akulu nda Blantyre Derby pakati pa timu ya Bullets komanso timu imene ya Mighty Wanderers. Ndi tinamva umbali ya Bullets kuti matikiti okwana 11,600 ndomwe awakonza kuti agulitsidwe mu stadium ya kamene kuti bwalo limene la Kamuzu matenga anthu okwana 12,600. Netu kuona kuti agulitsa usewo fake chaka chatha malonda anaenda bwino kwambiri. Ndalama zokwana 154 million ndi zomwe zinapezeka. Chaka chino chiyembekezo chilipo kuti mwina apanga ndalama zambiri koma mwina pempho likhale kuti ena mwina kuyang'anira masewero omwewa kuti marumba mwawo mukhale ndalama zochuluka. Awa ndi masewero tasiye kuti apange ndalama zambiri osewera athandizika. Masewero athu apita patsogolo ngakhale oyendetsa ligiyo athandizika koma onse okhudzidwa akuyenera akonzekere bwino. Masewero la Mulungu ngati tili ndi masewero akulu mdziko muno timakamba Blantyre Derby akuti onse okhudzidwa akonzeke bwinobwino. Praise takuthokoza chifukwa chobwera mu studio muno. Olemba nkhani wathu Praise Majawa kuti fotokozera zina ndi zina zokhudza nkhani za masewero. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane nayi nsometo yake. President Mutharika wati udindo wa nduna za boma komanso wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Inokika Mzingeni Chihana ndi kutumikira Malawi osati kuchita ndale. Boma lasankha a Arthur Chipenda kuti agwirizire udindo wa mkulu wa bungwe la MPC. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers ikumana ndi Mafuko mu mpikisano wa TNM pomwe ikufuna kufananitsa mapointi ndi timu ya Bullets. Pezani nkhani izi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena mpc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya. Masana abwino. Uthenga ochokera ku nduna wa zaumoyo.